Pare Franz, apay, tatalay ka mait. Gaming ginandres, pare. Apay, bakin Andres. Kaya gaming ako gitong, pare. Nga apay pare, kaya ako gitain. Ayun niya. Japay gayam na ibaga kanya masuputak. Ana, pag kurbot mo, supot ka palagayam. Yung pare, mading kong ibagbaga sa balin ah. Huwag kang nasit mo, mangibabayin ka. Mading mapipig sa antang iwa mo na, pare. Nyagaro naman gagda. Sabot ka mo talaga. Tunay kang gutoy. Sila tala marig kumpare. Hindi na kumparin. Mangibabayin ka. Itakan. Nagrigat lakit isuputon na yapo. Bak, sayang nakakugit ako madigal manon. Supay Andres, ni Franz pa lang ko mati umuna nga makugit ta. Supay bak, namati ko masuna, namuta tagkugit. Win nga rod, naglastog iso nang yung supot pa ilagayam iti mukong. Kasano nga rin aramidan ta, tamawis na agpakugit ulit suna. Hinta pa ila gumatang ti pangkugit Andres, tanong makagatang ta pagugit ta, sa ta awisin ulit. Sige, tagaro din. At ang ti paggatang mo dita. Awan, Nagpigsa ka gawis, ang magaan ti paggatang mo, nagtaklo talaga pirdi tulom ya. perde nga talaga Andres, madiming amin maus usar. Asaam kami na baak. Awan nga rod ti pag-asa na Andres. Ikas-kas mo lang di padiran baak, katumadam. Ukis ti sa bam Andres, di pa'y narunot. Na may pa ata marunot baak, madim mo kami maus-usar. Adula amin nga mo Andres, intakit di gumatakain. Sige raw, dapay mo nabati nga naglakwag ti sibuyas kay. Ay win Andres, malagip ko. Di ba dapay utang mo kanya nga sang ribo? Woy, nadapay baak, apay ya. Bayada mo na, nabayaga din. Maminsan to lang ajin baak. Ati pala ti gamitin ta nga paggatang ti pangkugita dyan ni Franseng. Win sige nga rod, ngimbayada may utang mo kanya akon ah. Woy, madi ka madanagan. Ado pa ilako nga sibuyas ko. Sige nga rod, inta gumatang pangkugitan. Sige raw, dan. Nagrigat ti kastuyan aya. Namuanda lang nga suputak. Di damok kay nga kaduan. May mulay nagatang tayo. Win. Ni Andres, kitam ni Franz ni. Nakamulingling man eh. Supay baka pampanunutin ng supot suna. Ti ko nam, baka naamuan ti karoba nga suputsuna, iso nga kasta. Supay ana, intas gan, tawisin ta ulit nagpakugit suna. Sige Andres, total nakagatang tamit ti pangkugitan. Sigurado kaya namin siguro adin nakulbit nga kudil ti kabayon. Supay sige raw, dan. Hey Franz, dan sa tipang pampanunuto Huwag nga rod, pare. Aji gaming kumpare. Namuan na lang nga suputak. Di na mo kang katungtungan eh. Data ti bagbagami kanyamon. Apay, da kasi nga yung bagata kanya na baak. Awan Andres, Awang magayam, pero di talaga ta ulo mo niya. agpakugit ka nga minin Franz, na matida ka uyawin ti kumpare. Agpakugit ako ma. Yung kasdi mo ti gamit yo. Gabyon mo eh. Kit nakulbit nga rod, uray lang na, dadail lagi di gamit min. Wine, ay kabarbaro nga rod nga bunong ni tatang ko na bungalan pa eh. Tinya garot ti maramig ko. Nakulbot talaga Pudil garot ti kabayo. Uray nakulbit ata Franz, makugit mi daytan. Wan Franz, ada nagatang mi nga pangkugit kanya mo, legit ajay. Oh, paisaw. Wait, adi nagatang mi nga gamit, pang professional, adi nga pang kugit. Dres, paisaw ibagbaga ni Baak. Wan Franz, sagpaiso, taduwa kami gumatang jay. Sige garod. Agpakugit akon. Tamadidak adaywan agi kumpare kon. Ata kasta ati, naturade. Ana, kita-kits lang di nagpakugitam kanya main. Di, kano tayo rugyan. Numalim. Woy, numalam, takaputpudutan na pala ginatang mi nga pangkugit kanyam, tas ikatimang busat. Sige garod, namalam talangan na. Pasige nga rod, numalim lang ay. Sige, nakpay garod. Andres, apa yung pa ni Franz? Nabutingan sa manain. Damdamara to yung baak, baka karkararag pa lang. Ni, artan Andres. Ay, woy, Sagana magagamitin. ba't di ka matanaga andar ta, nakasagana kitaan. Pasensya kayo Tata lang nakasampay.
Apay napanam niya nga minta nagbayag ka. Nagpapudotak pa gaminti ko ha. Danong nga napudot. Lilamaw ko ha. Baring lumunag. Oh, nagmaya tayo. Sige raw, mulig ka dito yan. Tarugyanan tayo. Ay, Makan, paspasam. Andres, ito ka na yabay ko. Sige. O sige, katimata short mode. Takam. O sige, usok mode. Andres. Patakam. Boss. api kas tamay. Baka gligas yata sa balit yung maiwam. Madi ka nga madanagan, expert atoy. Sige bak, itira mo. Inang, bak! Nagsakit! Istunan! Jakyatin! Nagkulbit mo natin. Andres, madilat ta. Nakulbit, tumaladtad pa'y. Nyan, nya kudil daytan. Nalamaw na garutan na kulbot pay. Supay iwar mo aja pang malakasan ng gamit at tan. Sige, arat to yan, ipamalakasan nga pangkugitan. Ay, ito yung man, Andres. May isa lang nga padalan dahi ta, kas laaripit irigasyon tibis ngayon na. Chinso mo tatan. Nagbuisit kayo. Naramid nyo nga kaya ati taragang kaon. Nya kaya mo, makugit no haan. Ganakul po ganad. Ita kayo, buisit kayo. Oray lang mo kaya nga suputan. Uy, agsublikat to, di pa'y nabandar. Sikam tumo kami, pakabaybay mo ito, pandaran, makataray tuloy. Katmuta nga ta makugit aja nga loko, Andres. Adan tulat na baak, makagatang tati sa kabarbarong nga gamit ta. Uy,